Dihamu amang moronami sinabutar. Ola tulang. Na perjolo sidohonotta mauliate madi di bata Jehovah. Na mga leon ari naulion. Oddo perjolo si halas sonotta tu di bata ahan na nilian na ari nauli. Molo tabereng do nasogotani masa di parupunon au jugari songori satu sonari dak songori ritani zolmon mai mahon sahatu japitu di bagasat tikyon alai pasu ni debata di lehon dengan tiur ulaon muliate ma di debata imana perjolo na paduahon mungkin sekali gudang dohamu nasutakas menedal songon lakon nak keningani ise dinna aku mulai seorang au Tuhan siya kanona sagala si mangariring au. Ido tulang ido. Alay tempaton ito Tuhan Jehovah mo na lamulak portibion. Ako aku ni ade mo na nidulhan. Sosornak ka guarna lay kudang inunain. Jadi saya do hami do nyo nakakaparakon. Jadi mulai ate madi Tuhan ibere hasian. Omma ari dauli ari nadenggan na tindo Tuhan ni debata di tonga-tongan marumah tangga ho. Na marumah tangga hon na maula non mulu nang marsiat tusan. Alay di baga sa tikon ahaman na nagsiyod dolhonoku. Awa meribu hudogon di tonga-tonga ni halak batak. Molo jolma berengon na bagak siya jolo do. Imasong kamu. Ay molo jolo hamu na nasong bitak pilip mo. Alay di makeup noy madibe no dagino noy. Oh, tulang. Alay per rumah tangkaon di halak batak ibu di do si berengon. Molo bagak kemudian nyari ido na sitong. Ido na arga di jolo di jolma terluwawi may dia depan di bata. Asa dapot isongon dia. Marsi aminan songon lebat di gaul. Marsi tukul-tukulan songon suat di robian. Dang adong jol marasiko pasti adong nahurang. Alay adong may saling menutup kekurangan di sana. Songon di marana sidohoron apalagi na tarik tadingan on. Jumolo dope au tarik tadingan. Artinya nakutan da bapakku. Alay mau lihat apa di Jehovah di lihat dia talenta do bisuk. Molo dia tusi horu ni habat ahoninon. Tarigot sarupa do si tua do raja adat. Sarupa deh. Molo raja adat di mana ibu todo lapatan na humurang. Alayang ko raja hata daw. Tak sarupa dah. Pero do raja hata raja adat. Jadi nahudo di si parguruhom ma namar hata adaton di tonga-tonga sari botoho maima manat mardonga tubu elek marboru sobba mar hula-hula. Soni masih dohoron. Jadi marsi amina mamuda ahamanak sidohoron nami di bagas tikyon pasahaton nami do ulus sitor rabu. Ale udah berko hafal na. Tangiang nami hamat tadi batamar hitin na pasatami. 5 tagading, 2 palu-paluna, atau pemangabing-abing, anak mabu habis muna. Emma tutu. Mulung ni motung motor berdua rupa, balik tahun nama masuk-masuk di peta, baru masih nomor 2. Emma tutu. Soalnya marah si dohoron, kita bayar apa nami, pergongkom mbak, Dion. Mulai tu mak, mulai pergongkom sebetulnya ke pertoru 2,5 jam madok hata. Boy tulang boy. Tong nawi tok kita. Alenang pisong ini. Dangalani gudang ni si pasahaton ya kahata asa saut ya kapasu-pasuan. Di hamuna 2 lumobi mapuna suhut sinabutar. Oh, lepung. Siya mulana do ditonahon manang dipodahon o puta na perjulo na madok. Molo tinali kinalador gotar gotana. Sisada boru do di tanah marong asahuta. Nang pepa singasing margana. Hidup. Dangga behot padohonani rupani. Ola nalani raja ni pargonggom, ikolomo naman ang gaki daw. Ikon na sisa daw do, sisa da pabahenan, ido naman dong asahuta. Hidup pung hidup. Alani jongjok kami di sondo, akapu dia. Akapan Ada jongjok kamu pung. Unang gabi hola naon non. Dang nat merasa terpaksa kami di sondo. Alay nahu hati dako kami do ulon nami. Ido tulang yang. Ia mul hata pasu-pasuan do pengantinon. Ungamar ributon hasuguta te. Wah masam, sah masalut memang, doto buru. Nakinoni ngadihatahon opung tahun, tungi nama inaroha hampir kecewa do balagi siat turi hulala. Ai dia do tulak kusilas tarion, ipatongon ari 10 nomon, HP gabi marupun inarohani hulala nasugot. HP debata do sahalan yo puta, nunga dipastikan ni tanggal 16 ari nauli ari nadinggan di pasangan pengantin baru. Perdonga saripiomu, molo dihalak batak te tulang, molo romiak-miak, luar biasa mang. Minimal hohaduan unang makapalagi minimal hohaduan bateri daw goar ni, poparan ni, obalon sinabutar. Lasrohan nami di si alani,
manikopi, manang mga kupi, manang manabay hatanya karaja nakin. Adong dapotao sa ti padohani, molo pe maralo tu hita leon hatanya putay doon. Tidok songonon. Asa pari sa bunga doon na haruan ni habatahon. Siya mula-mulai do perserahan ni bangso na tarbarita. Tangyang nami salu akan natoropon. Sa tahi sauduran mahamuna dua, pahotton persari peoni. Asang kia debatan na martua manggohi dia mo pasu-pasuna. Dabo maparsaulian, dabo mapanggabian, jupa malas niroha, pasu-pasuan yang mata nomor tua debata. Emma tudu. Imasian pergonggong, imasian donga sahuta, las marhata tapuju matata, horas menjala gabi. Udah tuh matua. Iyo, ang tulak sagala do. Hata di si zulu-zulu tubuh ramadok, marmuti inggir-inggir, bulung nai rata-rata, hata dauli, hata dadengkan na pinasahat ni hamis alu na situ na torop, pasaut tuma mata na martua di bata. Sahat-sahat di zulu, sahat may tubortean, toho may merdalan di rondang di bulan. Sahat maho di parmotang gamol gabian jalha mamora, hukma salu na mahita di ramati Tuhan. So kani mahata na zepe siya kami mardoang malate, oras masala gabi. Di hamu opung nami segala si mga riring do opung nami libong. So namang gongkop kami di hutaon. Mali pa sa ruhan nami tuwa mga kapung. Di naroha mo so na
palibutan songon ulaw niya kapapungunaon. Sayang dia matutu say rumah tangga na din ganon dito katungan nami talmo bima dituan ni. Dihamu opung nami segala si mga riring do opung nami libong songon namang kukumpami ni hutaon. Daktar balos sa amin kabudi mo na iya kapong siya tuwat na majalo kamu balos na. Saya sarmatua mau kapong. Asadong songon na mamuda-muday songon na ang kihanami yon na libongon. Songon na dua balitang ina bagabe tumitar ari nami bagabe tutu alawono rami marsu betutu. dihamu opung nami idok na dua do opung dak sudah pulungin na sonakut jadi balia dang sudah ada belok opung do akau pung do lido opung baru pabainan no susah dia tung songon dia beno na pung songon tangah marsobat wa mu opung nami lasmaro hamu amang permusik nami. Jadi mulai ate ma dihamu amang baru nami sinabutar. Tadado hamu pabau toba, pabau si balungun, anak ni raja huhut si batauhum. Matutu. Itongan ni si mga zana di pogo ni alaman na marapang na marjualo pangantaran ni anak pakibasan ni buron. Sangat dohami di baik kamu mulai pargonggom rap doh bonatulang di bagai satikyon. Tidok na tua-tua hinutur daka-daka akapiu te bengebeng. Roho mau mano-mano pahami mari berhiti tortor marbunga-bunga tangan nami dile kamu marhiti he. Matutu. Agi ma marhiti yang nami hana kuzulan naron olo matanu lemu sinur na pinahammo. Tidok na tua-tua siganda sigadua urat di porom-porom. Pasarya muhana kuzulan naron nasada gabe dua tolu mai gabe samilon. Soalnya ni marasi na horum marhiti na pinasamu marhiti tortor di bagas atikon. Hai magi studio teh.
Panggil Amak mo po. parmusik namin tinawag na tiyo binatu panguhatan. Bay si tiyo mudah-mudahan mak tuwa sa hatapan naman. Oras! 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 Udoha mamusia tulang kami sakagi. Gabi majalah horas, mulai ati madahita na maramarangki, dihita na maradongat tubuh para pukta, Raja Nebaton, Raja Sida Butar. Ido tutu dihamu amang boru nami, Raja Sinabutar. Ola tulang. Na perjolo sahali tamaro hita madok, mulai ati to mata nomor 2 dewata, disaluhut dinggan di basana. Boy hitam marpungu gabi, marpungu horas, dipogu ni alaman nama rapang nomor jolon. Di bagasan lasiroha si gonggom matutu nasa pangisina. Matutu. Di son roda hami tulang muna marhite di lasirohatta di bagasan sadrion. Di mata kas di pernakok di mata niari. Naung rap mangudurho kita anak dohot boru ni hurei. Majalo pasu-pasu pardonga saripion sian bagasur tuhatta marhite naposonai. Ima berenami dohot boru nami. Di lasiroha nami amang boru martang yang matutu hami tomata nomor 2 di bata saya di pasu-pasu hatta ma parsarepion ni bere nami Matutu. gabe keluarga na berbahagia keluarga seben selasi roha lumo bima nagabe keluarga na mangulahon khobar tulomo ni rohani tuhatta Matutu. jala di lasi roha nami yang boru martang yang matutu hami tomata nomor 2 di bata anggiat matutu di hamu salut ang boru nami Jupang songon padohon itu tuan mandok ador hatuka togu-togu ni horbo ador hatiti togu-togu ni lobu nang saur matu mahamu salu na amang boru nami dok na boru nami patugu-togu pahop saat matu namar nini saat ma tu namar no Matutu. suang songon ima dihamu diho bere doho to boru dison jonjong dohami ima tulangmu ima bapakmu las situtu rohanami marhite dinang ojak parsarpe muna di bagasan sadarion. Pangidon nami sian hami tulang muna. Adong do hata situ tuan merdok. Juma nomor tangga-tangga dinggan ma di garu-garuan. Molonunga di pukta rumah tangga asa dinggan ma marsia jua-juan. Matutu. Asa marsia jua-juan mahamu dinalago mangalugahon parsarpe muna. Rap tu dolok, rap tu toruan. Sada rohamuna, sada nang tahimuna. Marsia minaminan songon lapak ni gaul, marsi tukul-tukulan, songo suhat di robea. Matutu. Anggia tutu, dapok naniluan, jupang ma nanjinalahan, di bere nami, song-songoni, di boru nami. Dilas ni rohamayam tutu, anggiat di sada ni rohamuna, dohon nami tutu, songon hata situ do aman dok, digijang do arirang, di toruna panggonggonan. Parsarepio muna ma tungso jadi sirang. Tod di muna ma hot marsi gonggong. Matutu. Asa tubuan lak-lak tubuan sikoru di lok ni purbatua. Tubuan anak mahamuna dua tubuan boru jala dongamuna mai sahat ku sama. Matutu. Binatiko kujur tuto binitapian. Manang tu dia pe bere nami do boru nami mangalaka. Setu sima dapot parsaulian. Soni masa ni hatas ya kami tulang muna rose biji. Sidok buti mahami barnogam mau liate. Melihat mak. Na perdulu dok konok kutu hamulaiku. Bolonyon, odo pirahaya bir kamu kan, angikon. Tubuh ni yang gini yang udah halakomon. Pinoparnya putu aja tuan oji. Dangi do, dan angko saragi sadadu sudi saragi. Alena hodok desi. Piga-piga ulau dihamu paling do au imana akka bapakku do akka bapakku di sonon. Sonari siap jero di mana? Do nat tulangmu. Inang udakku perbiji. Nah hodok desi. Terkecuali do ulau tasadarion. Godang nyakatang yang nyakat tulang muna. Naro mana bori di ulat tasadarion. Alana uti, ale bete coba, dang dok kono mohena palauti, habis na monopol pala au. Anom moti dok kono mo, oke. Anggo naboru na hinaan,
Edang makurus teh amang boru anggo tulang muna purba kan persikalang bodoh pala 2 jam naik mula kan. Bodoh tulang. Dang markabal ka cetil itu kan. Bodoh tulang, boy. Songonon. Sebenarnya nahorom do si bata ilukku. Bodoh berek kamu. Itu. Alana buti. Dipertua dia mang boru nahinan. Romahamu tutungkam. Meminta doa restu bahasa Indonesia anak. Inilah hasilnya. Hasilnya. Ate. Oh, lo tulang lo. Hasagat tumay lekku. Hasagat tumay. Dang tongosan ni di batamon. Mariti-iti tangyang lami. Ate. Puro sinamutar. Puro ni Raja Purbon. Nah. Ngapain mencako atan ni bapak o atan ni oma. Ate. Jala tikingolu na bewa apa sila lulokon. Ati kedo mangulilay mi. Ati kedo mangulilay mi. Tang terpay masa. Wah bayan, ate. Lubi songo sihol munay tu na puro nahinan sihol nami. Ala ni burjuna. Dang mardiay bari. Ala nima bodutuk songono piparo nami kalay kuda akamang boru. Lo tulang lo. Nian dinggaddo ikum mardong apanyar do hami sa tungkam. Ale torok do so panarian nek kasaraki ni sonon. Oma sadani roha sadani tahi di hami katulang muna saragi. Asa marhite ulos sadarion pasaton nami parhitian ne tangyang nami tuamat tadi bata. Ulos si torok rapu. Anggiak matorok maribur pinok parmuna tujulan narion. Marhite-hite ulos sadarion paso-pason ne amat tadi bata. Dohot ulos na gajang. Gajang barita gawe, barita horas. Dakola barita muna na dua. Ate na ina. Oh, lo, mang. Baritam do ahamon, lekon, do akang gim, do kay botom da. Ido, son hubigin aking hutangi. Hatani tulang libong, pargong komison. Tidak. Sian segi situasi, keadaan. Nama baik kita sadaron, songonon. Bisa jadi dohon nasiba barita di penoparni opalu minna. Anggiak matutu, marhita tangyang nami may. Alani itu hamu amang borokku nama tua per palembang. Ador haduk kama tugu-tugu ni horbo, ador hatiti tugu-tugu ni lobu. Lasrak ko ang boru. Marhita tangyang nami. Penggeng sorma tua maho pariring pahopu saat tu namar nini, saat tu namar nol. Matutu. Jada tu hamu lekku do ibotokku, dah. Anggo pesan tak do sinaking. Alay adong hupat tido saya jote, adong naking. Asa oddo bohal ni parngoluan. Oddo toha ni tulang si jalut di marak do ba atar lomo-lomona do alay saotik. Pesal mesada ayat tolu. Songon haudo ibana nasinuat di topi ni batangaik namar perbuena di hajujupang ni tikina bulung nape dangolo malos jala sudi na niulana majadi do dang pola hawat orang ujung ni dapat una dia teh ikut congoni mahawanon jara bolo bulung muna dangolo malos ikut tarulia kahanggim do ibotom ate bolo majadi kana niula muna ikut tarulia kahanggim do ibotom da dalaira iro kuwering partikis saririon akan nauli naring ada tujulan do dapokmu oma pesasak kami tulangmu ate alani dohonon nai ma hatani situ tuai tubuh mata bisu di bonane binasa tubuh anak nabi suk mahamu doh baru namalo marroha Matutu. ingot bapak udah mulai dah on nama tuam dohot abang musyak kangen alani dohonok kutuho laiku do itokku bonani hautoras ma parasaran di satua naburju marat marnatoras ikon dapotat tua Matutu. tamu si pasingok doi dang asana asaliban na tutuai ate alani pasatonay man non ulus nagadjang stor rabo sa di solo ma sa tuotian liling mahamu mangolu sa matu panggabian Matutu. sa tu parkorasan sa matu bakang purnami. Jadi mulai hati madi Tuhan, mulai hati manang kita. Jadi sedonok ku tu hamu na dua lai do hamu itu. Daung biasa di alana dakya apa lah hari na torok.
gabe rumah tangga siti rumanyan rumah tangga muna oleh tu akka anggi muna do akka nanang madalani rumah tangga na baru depe tujulan nyarion. Jadi iso ni titip nat tulang udah ulus na. Jala ala audo saja bu doh oh mana tulangmu terus doh bagaimana mengkapian nanggonnya napala di pertokok keduan boy ro pala saya ada berkina bagadon memang narihai le ulah ni tulang mi bagakian menurut kami itu penuh baga ulah ibu tak tulang Allah alai ulan ibeberena doro ido pangapian enda jale dokune mana nasorong donang ibereki dope ji martanyang mahoma adua belum atu ho mungkin rodo akala ini kuma ji pangidu aku tuha mulai mulum tua di banat tulang munai roh mu apalah nang sahala le roh pe tulang roh jadi songoni mah tanya aku tuhamu sayang gia mah gape rumah tangga hase hadua rumah tangga munaon tanyang nami pe nang pedang roh tulang masakangan ai tikkido ari na lewa utale poddo olo inne mana hape nari jumati idokko ni mana asam ura tau dang boy tidangin na ai bohama ka songot tulang mo kana mo kon ai dang boy mungkin itahara selera na kan jadi ido tangyang na pasamat tabi nami to halaki holani do dokko tulang mo olo tulang olo jadi songoni pe oti hata sia nau lem bagajang-gajang may bagas roham songoni ate tulang Hitaboru bere ibebere nami hula-hula nami sida butar mau lihat rodohonon nami tuhamu ala digokok kamu nado hami patoropon udurammu gima dina marulaon ibebere munaon jadi alani sesahur madua mahamu tuak karena nengro baik kamu akan ada gani tuak kai bebere unon songoni mah teh akatolang olo jadi do dihamu penganten bagas do hatani tulangon bahasa bagas sudo nakingan apalagi tulang sinomor 2 nakin nama dokon senaing sihol mamereng berena alani di abang ni nakawinon wangin parohok kamoy olo tulang olo eti boha ngoluon ay ngoluon dak taraboto tuhat do naman tuhon ima pesan na sinakin jala di pasaha dulu sunan nakin ni dokon marhitian non dapot na di luam muna na dokon ni tulang tao ido dihamuna pengantin hami mungkin audang dak pola itadaho alai bolo manguda nahinan jelas daw itadda do au amaniepa libong persikam jala memang amani Petrus be au diro la amani Petrus onna aima atari itadda daw ni ana leoti dobe itadda mana jadi au na martido do homma do hot laimon ido masuk tu moro tung tulakku peho ala ni abang sirudi ya kisi abang sirudi me ido labana na margati-gati na marsori-sori kita olo ate lekku ma jadi ado vihami do ulonon jadi moro tung songod dia penon ulus na boy diwe kami ala di utang hula-hula do hami unang nilai ni ulus ibere kolong ni roham ha dohot pas-pasui ma ang ngay pasahat tulang tanakingan aka pasu-pasui baima pasorosor hamo nikmati hamuna di na marulaw kamu di bagas sendirion songoni matulang hata siya kami boru bere doho ibebere ina mate jak kita Oke, gabi mataros. Amang padde nami. Gabi tulak gabi. Pasa perhitian di pasu-pasu mangami. Gabi Marhiti rada ulo nami sitor dari rabu. batu tua mang. Tu bere nami, Oh, lain nami, lah. iboto nami. Gabi mang. Alani alahami ro akasaragi pinoparni rajaina baton akarubungan na bay magudang ni parnay. Gabi.
Opa tulang ta, sile pasu-pasu, saluna, hula-hula ta. Opa si rasa pernah bo. Asa kami na niula sinurang pinaan dihitap kageleng na saluna.
Soketon na tulang. Oke dah. Main terus. Gabe. Songoni mamang boro na boy terpasat tami. Ulo si parhiten ni tangyang deh. Alani do horon nai matu hamak kam horon nami do sudi yak kana marang gitu akka boruna. Gabe tulang. Tiko inggir bulung nai rata-rata. Sudi akka hatana uli hatana dinggan. Siak kami hula muna. Pasiko poma amata debata. Emma tutu. Masa di solo masa tu botian. Nungari pasat tami parhiten ni tangyangi, parhiten ni pas-pasoni. Tu bere doh borunami. Liling mahita sama itu panggawian sama tu parpara. Emma tutu. Adong dohono muna mang baru. Mau lihat ma diamu tulang nami saragi. Soalnya karena tulang nami terlalu biak kerubungan nak. Naki nakatulang nunga gudang kuda di kamu so ku beremu terlalu biu parmen nami borumu. Sanggia matutu mamasu tuata. Saya di pertetehon anak kun nami om mai do parmen nami yon. Asaboy dengar rumah tangga niya sida di tanah persera so inang natinggal di Libongon. Siya kami akka pinubus nito di mo madokon. Saya sarma tua maka tulang na tulang. Asadok so na mamudamulay kami. Apalagi so nanggik ko na dong di Libongon. Asaboy tamarsada ni Roha ulaon las ni Roha nakpe do ni Roha. Tulang na tulang, idok na tua-tua do, tak sudah ina benok waka tulang papenon sa duya. Tak sudah tuksongol dia ben nonar panopol nami akka tulang na tulang las marwamu. Songon na tua hop twinna hop margulang-gulang mananay. Songol dia ben na boy terbay na kanggikon. Do akka beremu no las marwamu. Songon ima di tulang do na tulang terlalu biak kerombongan na. Padahal kamu mamang pertongtongmu ase roa mi akka pinubus. Baik kamu musik.
Edo. Kelas rata macam pulau latai. Mana pak? Tumuli jalan tutur depan tentang ni hula-hula tak. Songon imak katulang na tulang. Gabi ang Naboy paro. terbaik kami so pinubus na kadot di modok kaberemon. Songon na dua bangin na nang liak tahun siap balo. Horas mamu na matjalo ipas na mami na mga liat. Songon imak katulang. Matutu. Mulai ate madi hamamang baru. Tadaro tutu hamo anak ni raja si boto roha jalan amora. Roha mo tutu marsoba songon hata ni si tua-tuai nama dokon. Nihutur daka-daka kadek ebeng-ebeng. Roha mo marsoba tujulun yak kahula-hula muna. Mardongak kebeng. Olo tulang. Las roha nami. Atong tangyang nawe may tua mata na martua di bata. Angge tujulan ni reon. Ditabay di hamo kasilas ni roha. Alani amang boru tupapuhon namate. Asa tarikon namin no bono nami bere nami tuang di bagas muna. Songon on na tulang. Untuk Olo. pasat time ajo naburatiar tu hamu tulang nami. Ido. Belga mawek kamu ngosoni. Olo, Ang bana. sewek kamu happy boy do. Horo. Belum nami do tulang. Tu somma pasat. Allah. Hamu tulang. Gawe majalah horas adok so tu hupapuhon tu awingan muna bere do urun namion. Na perjolo ate dihita kahanggiku do akai botokku na borukku akai nukku kababakku naong patoro udurat na sadarion. Malah mau lihat godang raja doli, anggi doli, haha doli akan na boru ate disudedeng gabasa muna idang terbalos sami. Alani siat Tuhani madalo hamu do hodok kumason hata ni situ tuai. Balitang do pagabe tumudalo si taruan. Ari taro gabe na marhabarang pinopar saragi narong di dilipongon. Bolo hita dinggan marsi pauloloan. Targo bawi to hamu tulang namete, tulang madorang doho si hole. Tulang naburju akka pasu-pasu munai. Alani tulang marhiti tangyang muna. Dinggan do hami akabere munaon. Jala terpasu-pasu. Boltuk songoni pe tulang naking pabenyak kapahupumuan nate tulang. Borsabur-sabur mana binay tuping kapasu. Horas mahamyak kageleng muna tulang. Jala sikop dabotan nak kapasu-pasu. Tarlu mo bima tula-hula na mga abing akamang boronameo di huton Raja Limpong. Mulai tema kada tulang di paniroy muna di kaulaw niya mang boronameo sa darion. Las rohanami dinggan berdala do dinggan akaulaw ni. Alani sonari sa matohamawang boru. Nga huber kami naking. Berdala do dinggan akaulaw ni. Sudi sangap di bek kamu akaulaw-hula muna. Nang soniak kadong namardong asahuta dang adong namarong utungut. Alani dohon nami masongon hata ni situ atuai. Gabe Sa itu tulang sakar gabe. maporik tulubang masa tua. Sinur mana pinahamuna gabe na niula muna. Bango mo pertiga-tiga dabotan nang akapardalan. Matutu. Alani sanggia matujulon narion tabba makka barita gawe barita horas.
Tuhamu akka amang borunami, don perni Raja Sinabutar. Dohon naima tuhamu balik teng mapagabe tungu dalu sitaduan. Arimuna do Raja Sinabutar namar hamarang gigabe, bolo dingkan marsiti. Emma dudu. Taktu akka lain nami ate, laikku do ibotokku. Dohon naima atele pesan terakhir sadarion dah, sadarion pesan terakhir. Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka akan ditambahkan segalanya bagimu. Oke? Amin. Pasti deh. Halang Amin. Kristen pasti percaya deh. Matius 77 ang ayon ang korang salaw. Bulutuk salah bisa lotik mete. Oh, lo tulang. Na penting Matius ate. Oh, ngapa? Alani mang baru. Ungadinggan. Merdalan ulaw sadarion. Dohonon naima. Diakan ulini ulaw sadarion. Silan lamuruk-uruk, silan lamay tuba. Dangarong namarung utungut sude marlas ni roha. Emma Dohonon dudu. naima tuhamu asa hada harbang adalah tuhuta balatuk dalat tujabu. Bono nami manon papono nami tuhamu bere do bor nama tu abing amuna. Sudah kah hata paso atau nuli hata naringgan apu hamu mai hot Emma dudu. boha hubinta kami malangsung. Oh, lo tulang. Amang padde nami. Daing papono nami ma tu abingan ni amang buru nami on. Bere do buru nami. Along asikop salu takka ulaw nadat sadarion. Bay ma gudang na partusi. Uy. Coba tulang tak coba. Iya. Iya. Tunggu ba tulang tunggu. Lihat tulang toluhani tulang. Lihat toluhani. Toluhani tulang. Toluhani. Ya, sehali. Toluhani. Ya, 2 hari. Salai. Ya. Langsung matulah. Tubuh matutu ngolu-ngolu di hanya kaberemu ibeberemu saluka. Ala nang tujuamu kau beremu dok beremu. Kita supaya teh hutok kusut. Mangromatot kita hutos asuton. Asuton mangromatot kita huton. Ya. Romatot dihamu matulah. Lihat kamu minum air sitio beremu nedok beremu lah. Pasal pu beto hak nabe teh emang borote. Gabe tulang. Buat kanasing nakpulat ton nami bete. Oh, lo tulang. Lihat tong mabuk kamu hami tam yang muna tulang satong sehat tam salu. Gabe mak. Napurat tano marangking marsinganggongan. Belum tung badat tapi pada udau. Todita matong marsingonggoman. Gabe tulang gabe. Amang Sinabutar martang ketangi juta stok kepay matos satapung. Aladong doak katitiban uluson tong mau pasat tami Sabi tua itulah. muna. Sabi Gudang na 20 lebar.
Ai 20. Ai. Ulah ni ulus. Kiriman ni nama kirim, lau tu borunami, lau tu helanami.